Sifat kegelapan tersebut demi kehidupan yang baik untuk diri sendiri ataupun untuk orang sekitar kita. Dan hadirin, mari kita saksikan bersama persembahan dari SD Eka Pramana, Banjar Mertarau, Kecamatan Denpasar Utara, dengan mempersembahkan Sura Kasuran. Hadirin, selamat menyaksikan. Om Anu Badarah Kerta Wiantu Iswata. Oke. Sakweki kanang cenana suda prapta. Oyeng wangi dari kang buana. Oke. Sira manusané renatang kakenaning tulaking pamiti. Uri apat langgi amreket segeti gati kanak tatwa carita. Uri pencaki kanak triguna satwa, rajas, tamas, ya temah-temahaken sabda tibiri. Sawitnyan samakan temah-temahan, ana kikang surupa, dana, guna, kulina, yowana, sura, muakasuran. Sawitnyan makueh para jana, wan huminget ri karamana manandikang manusa. Wang ri katatuanikang aji. Ontian sumusupan dening sabda timira sawatek perentak jana kabeh. Somakada juga. Tan luput watek para nata praja natana wini. Ontian temakueh saha watek ikanak. Nata praja tan inget ri sotaning monati sang ngawen. Sangkaning pangaristan sabda dini. Mawinan raris makueh para manusa. Pasalimur antuk sabda timira. Tan luput para ratu ri jagat. Sawitnian samangkanan tiang awor gatin ikanak. Puja muang weda. Iya, iya, kasalimur dening raja. Mana peraturannya? Wah, tamat. Jauh sana. Nguni-nguni ri sada kala nira nating Bali. Angawawu paraja. Ontian angameki kunang sotaning monadi-nadi. Uruk sira ring weda bakti ring dewa dharma lupeng. pitra puja. Sawitnian samangkana makuéh. Juara tiganya nih. Bakti makaronasih tunggal yatra. Nanging ri kahanan nika nang kali sengara. Mabéda kahanan ida puya. Wonten sumusupaning déning sabda dingin. Sawitnian samangkana. Wonten makuéh sang ngawonata. Ngelaraken miradana. Tan kuluput, tan mreket seketi, tan murati, tan supéksa. Lawan wanu pradia makabéh. Riantukan para ratuné makuéh. Kasusupan antuk sabda timira. Mawinan raris makuéh. Para ratuné sané nénten renga, nénten gega, ring sarining uger-uger sastra. Punika mawinan dangan para ratuné mamirat ri sadakala mangawawa bumi. Tan éling ri sotaning mangadi ratu. Tan éling ri sesananing mangawawa praja. Nimitanian samangkana kantian kasusupan déning sura katekaning kaasura. Sawitnian samangkana kantian hanep sabda barwanta di kadang geganatara. Wiasa dapya merdam graki. Kami diadapi kencana. Iya sadap yuataman wiadian Sri Ratna Duskalatapi. Om Nanang Para Ratu Oyeng Bali Kiman. Dayane dewa bakal engsap ngupapira panjak, ngupapira kahayun prajane. Dayane dewa lenga kapining panjak, panjak i dewa ni budi Bali. Mapuara makueh, para panjake saling arsa, saling pati, saling tebas, saling beranti. Ulian i dewa sing pati rungu kapining panjak dewa. Sawitian mangkin, tegakaken budi, ngelaraken jana kerti dharma sadu nuraga tangan. Sawitian mangkin, kawicaksanan tetegegaken. Kadarman tetegegaken. Sawitian kasidan, kupanguh, wasudaiwa kutumbakam. Sura kasura. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ini, no. Nah, nah, nah.